orang yang mendengarkan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan kepada kedua mempelai menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bapak Ibu hadirin undangan yang sama-sama berbahagia. Selanjutnya, marilah kita dengarkan bersama sahibul walimah atau kata-kata penerimaan. Dilanjutkan nasihat pernikahan dan doa yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Muhammad Yunus, S.Ag., M.Hi. Kepada Bapak dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tomatoa malebbikkeng, papuang malebbikkeng, seluruh hadirin, hadirat, semuanya kami hormati, kami muliakan. Terkhusus dan teristimewa keluarga besar mempelai laki-laki dari Solie, kesemuanya kami hormati, kami muliakan. Pengantin baru yang sedang duduk bersanding yang berbahagia. Pertama-tama izinkan saya mewakili keluarga besar mempelai wanita mengucapkan selamat datang dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu atas kesediaan kita semua meluangkan waktu kita sehingga dapat turut hadir bersama-sama pada acara akad nikah yang dilanjutkan dengan resepsi ini. Permohonan maaf yang sebesar-besarnya bila mana ada hal yang terjadi yang kurang berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Atas nama rumpun keluarga, memohon maaf kepada kita semua. Terkhusus lagi Bapak Ibu tadi kurang lebih hampir 1 jam menunggu. Ya, memang perlu dimaklumi saat ini. Cedde-cedde cappa'na uleng sawalengnge parelluki maklum. Makkeda magi, de'na yawana tareppa sesso to kawing makkukkue. Insya Allah baja ku Kecamatan Donri-Donri pitu pasang. Iya. Iya, ku Kecamatan Maroriawa insya Allah arua pasang baja. Iya. Tappa maccata'na lo toni bajanna, maccata'na lo toni bajanna, ka magi je na maseko makutu. Nasaba macawe taccipi. Makkadaka, "Kone saba mubotti yase taccipi ko sangadi." Hadirin hadirat yang berbahagia. Jadi harap maklum dengan kondisi seperti ini, bettuanna iya cedde-cedde, karena banyaknya orang masyarakat yang mau menikah, akhirnya Pak Penghulu, Pak KUA sibuk dengan ini. Nah, persoalanna engka maneng jang tapoji. Iyaro jang ipoji samanna massala turu. Iya maneng mi ro ceddi napoji. Tette 10 maneng mi, tette 10 mi seddi. Jadi makkeda Pak Penghulu, yolo ni matu. Pak, kalau Pak kau yolo ceddi. Nah, iyaro onnangnge Pak Penghulu kue terpaksa napatajeng-tajeng ki, Pak. Iya raddo, Majjanci tette 10, setengah 11 de'pi gaga. Allah. Iyaro persoalan makkukkue, de'pa naulle matoro wettu sibawa madeceng. Jadi untuk itu, kami selaku keluarga memohon maaf kepada keluarga besar dari Solie atas keterlambatan tadi akad nikah, karena seperti itu situasinya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Botting parue, alhamdulillah. Jadi, iya ele tokka amanah makkeda idi mannasehat pernikahan. Iyaro amanah ero mettetta dije purano tarima. Kamitto janciku sibawa emma. Makkeda baja sangadi Deng Aji ubotting, naulle de melo. Keringat itu telalat. Mannasehat perkawinan. Oh, keringat. Keringat semua. Keringat semua. Tapi nasaba puraka majjanci, mattengngang onna itu puasana Pak Bupati massambutang usalaiwi. Nangka. Tanpa YouTube lapat. Maka mitegi. Magelloki matu iko ko majjanci ko. Hadirin hadirat yang berbahagia. Pengantin baru itu duduk di kursi seperti ini sungguh sangat diidam-idamkan jejaka atau perawan. Nasaba magiro, de metto tu gaga napancaji Puangnge sangadinna makkabali manekki. Ya. Semua punya pasangan. Puraki ipannikka, aga naeloki Puang Allah Ta'ala, massamaturu manekki sibawa Puang Allah Ta'ala. Kita menghendaki iyaro to pura ipannikka bahagia. Abu ya. Degaga tu kapang tolo botting, Pak, jadi tu wedding harang itu mappakugiro makkeda. Mana Bapak? Loka bottingiwi, ya kencang. Oh, iya. Apa aja, Kak? Oke, guys. Ya mana tu kawinki lillahi ta'ala. Bettuanna ada niat di hati kita semua. Tennapodo weddingnga tuo siallampereng sunge, iya powassarang kuburu pamatu passaranga. Anging. Amin. Allah. Ya, kuirite bottingnge, ho, ho, ho. Pabali tidur, Omi. Maga je teta. Bu, sita mamet doli to. Giri ko, Nak. Jadi mi bawang apa egois, egois cedde mi talakkainno bela. Aga ro, pellana benena de napapi. Papi cedde. Dadah. Dadah tu dulu, Nak. Ya. Wah, sini deh. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. De'gaga tau pura mannikka de' naelo bahagia, tapi iyaro parellu isappa makkukkue pekkugi nawedding bahagia pasangangnge. Ya. Kewajiban ada, hak ada, tapi iyaro isappa sekali lagi, idi lakkaiye harus berusaha secepatnya maragaro nawedding bahagia perasaanna beneta. Makkutoro idi lakkaiye. Usaha tokki magatti, idi makkunraiye maraga tosi nawedding bahagia to perasaanna lakkaiye. Ya, iyaro matu musappa. Apa onna aya'e makkeda itu litaskunu, sarekkuammi tennakko. Nah, naiyyapa naulle tennaki itu. Yakko genne'i agaga melo ibalanca. Jadi, Herman, kewajibanmu nak nomoro seddi balancaiwi belemu. Ya. Iya, memang. Persoalangnge makkukkue, yakko kewajiban de'ga masalah. De'pa gaga makkunrai menre ku pengadilan makkeda, "Loka massarang lakkaiku," makkeda, "Magi naseng de' napanreka?" Gaga. Yakko kewajiban de' nasiaga, apa aga kewajiban pole ku agamata, ipanre bene. De' mane timpu. Oh, ipappakei. Iyamiro. Beburo bola. Tapi Makkukkue iya mega elo massarang, engkana bolana, mega duina, aga sia nalo massarang ro. Nah, kuro lesu pakkutanai matu idi. Makkeda, iyatu persoalangnge nak makkukkue bukan kewajibannya suami terhadap istri yang menjadi masalah. Persoalangnge makkukkue kehidupan yang ada di depan mata, maderri ladde de'na ipahang. Nah. Tadi memang ite-ite pangantara pole ase. Gaga de na cantik to. Mu macua umuru na cantik to. Mu macua umuru na cantik to. Nah, iyanaro nak mappattajeng ero, Mak. Padene lo salai bolana ko na cantik. Ya ko i cantik Muhammad, patallapi pa bedda na pake. Aga bettuanna Herman, eloki tu marongkoso matu da. Kalau ku kami te cantik matu benemu. Ongkosokiwi. Salah lolo mite cantik, ongkosoki makkeda magi. Iya, iya, so he. Pak silalongu tu e. Ini ke lunas ni, tidak lunas ni, yes. Mega muda na waja. Persoalanna baja sangadi. Apa e tette ko mite magello. Nah, iya ko eloki mite magello beneta, pasempureng. Aja memeng na nasale bolana ko de nabuki dompet. Apalagi ibu-ibu maguke. Ka metau kaya. Metau kaya mite modele'na ibu-ibu maguke. Iya ko de nalari menre kuti musu lari no Sidrap. Esa, de to nakku maneng. Tapi iyaro mega. Nasaba makkelompok mittui. Onna lagi wenni ka pusing manekki pakawai attama. Waju agatta pake baja. Itu, Pak. Nah, sekali lagi, Nak Herman, kewajibanmu berikan nafkah lahir batin kepada istrimu. Insya Allah, yakko engka lakkai napassukkureng balancana benena, insya Allah pasti pelayananna benemu loriko, muala hakmu, mutarima hakmu, pasti dengan penuh kenikmatan. Lakkai, mega pa nacinnai, mega pa. Paling ini contoh. Yakko idi lakkai macinna manre sanggara. Aga elli? Gas, komporo. Macam cedde. Tapi dia pada persoalan, alenni dui. Engka tobe aja, bede macam apa? Naitani lakkainna melli utti baweng, naita tama laleng bola. Itarongeng ange roti sini komporo e. Tellungesso nappa kita tadi. Dua puluh ki kambing. Kambing nasanggara aku, bisa resep. Al, bro. Tambah ko sangadi ko apa dulu deh. Jadi, ya ko pura nak nalaksanakan kewajibanna lakkai, persiapan YouTube. Berikan haknya. Nah, jalalu gaga bene, Pak. Tapi ku bene baru itu aja aku ini malongi. Mana ni ladde matu Cina, matu Cina jolo. Toh? Masih ga? Itu ini lakkai yang selalu ngeloki macinna ki. Masa ga mati. Cantik narane Bu Haji. Wah. Ya, aku ni mulai cinna ye. Namu bele. Putar-putar dulu. Mak bung-bung ki uji. Joli ni kurang. Jolo. Amma, anu lawanna Bu Haji. Mas, dulu ki lupa we aku udah balas i. Ah, juci. Tette seddi. Memma tinrona lakkainna. Tama'na lapong bene napalo lampue. Makkedani, "Pak, Pak, Pak, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sing iga mate, Bapak? Mate, mate, ke siaga ni mate mattajengnge. Ma? De wedding. Yakko to sipahanna, Pak, itu to riolota ka magello, Pak. Yakko kami to cinna-cinnana, apa pura massumbajang mangaribi, jadi banyak majjakka. Idi makkukkue. Diserekko magi na melo. Idi cina, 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 jolo, jolo, jolo. Nene kapana sekada malasa gitu kude. Kuhur mata, Bu.